Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore, salam sejahtera untuk kita semua, para teman-teman peternak seluruh Indonesia maupun di mancanegara. Kali ini saya akan mereview pedet saya yang tadinya itu mungkin ya bisa terjadi penyusutan yang sangat ekstrim dan mengalami demam. Itu awal mulanya sepertinya memakan atau mengonsumsi plastik. Nah, kali ini saya akan membahas tentang bagaimana cara menangani pedetan yang terpapar demam tinggi maupun makan plastik. Awal mulanya itu ini makannya sangat lahap sekali. Kemudian waktu datang itu memang pernah saya umbar, lari ke tong sampah. Sebenarnya memakan plastik sih, nggak tahu banyak sedikitnya. Semenjak itu dia demam. Setelah demam dia susah makan. Ini udah saya panggilkan ke mantri, tukang sontek itu toh. Sekali sontek itu nggak tahu dikasih obat apa ya, pemacu pertumbuhan atau bagaimana, nggak kurang paham itu, nggak dijelasin. Intinya disontek kanan dan kiri, dosisnya 6 mili 7 milinan itulah, sontek kanan kiri mungkin dosisnya 15 mili. Nah itu pengalaman saya sontekkan ke dokter. Kemudian cara penanganannya itu kemarin bapak saya itu memberi itu minyak goreng sejumlah 1 gelas atau 250 mili minyak goreng yang fresh ya, yang bagus, yang mereknya apa itu, istri saya kemarin tuh katanya ini minyak goreng yang bagus gitu, nggak tahu Sunko apa-apa itu, nggak paham lah. Intinya itu saya kasih 1 hari 1 gelas, jarak 3 hari saya kasih lagi 1 gelas, jarak 3 hari lagi saya kasih 1 gelas. Kurang lebihnya kemarin tuh saya ngasihnya kalau nggak 3 kali 4 kali gitu teman-teman. Nah itu pedetnya itu mau makan ya, itu pertumbuhannya itu kayak gitu pelan-pelan gitu mau makan. Tadinya saya takutnya mau mati gitu, belinya pedetan kemarin 13 juta mau mati kan, waduh rasanya gimana ya teman-teman. Nah gitu, itu pengalaman saya waktu membeli pedet ini demam. Kemudian awal mulanya makan plastik sebenarnya. Kemarin tuh lepas ke tong sampah makan gitu, kayaknya makan plastik awal mulanya itu. Nah itulah cara menanganinya, badannya langsung susut kurus gitu, demamnya kurang lebihnya 3 minggu. Ini badannya sampai kurus habis dagingnya, tapi alhamdulillah mau hidup lah gitu aja. Saya udah senang, mau makan itu udah mau makan. Ini udah 2 bulanan belum ada perkembangan, tapi yang penting mau makan dulu, nanti proses lah kalau untuk pertumbuhan itu. Nah gitu teman-teman, itu pengalaman saya. Kemudian kemarin saya juga ikut ngobrol sharing dengan dokter ternak gitu. Memang solusinya seperti itu, memang nunggu pengurainya plastik gitu. Plastiknya nanti kalau udah terurai nanti memang bisa sembuh gitu. Memang proses ya teman-teman, penguraian plastik itu lama, apalagi di dalam lambung sapi gitu. Solusinya dari dokter itu harus dioperasi, perutnya dibedah kemudian diambil plastiknya. Itu solusi yang paling cepat untuk menanggulangi atau mengobati sapi yang makan plastik gitu katanya teman-teman. Tapi kali ini saya memang proses, kasihan ya kalau dibedah, kasihan sapinya. Nah ini saya memang nunggu daur ulangnya aja. Intinya itu sih, rajin aja perawatan, memberi makan makanan yang sehat, minuman yang sehat dulu, dikasih garam, pokoknya gimana lah caranya agar sapi itu tetap sehat. Dikasih obat atau pengurai plastik agar cepat sembuh, agar cepat terurai, nanti biar cepat sembuh gitu teman. Ini sampai batuk-batuk kayak gini teman-teman. Nah ini nanti mau saya suntikkan obat cacing hati teman-teman, siapa tahu nanti bisa pemacu makanannya lebih kuat lagi gitu sih teman-teman. Oke, itu aja sih pengalaman sharing berkaitan dengan sapi saya makan plastik, kemudian demam selama kurang lebihnya 3 minggu baru mau makan gitu. Oke, salam buat teman-teman, semangat ternak, bye bye.